A teraz wiersze, wasze wiersze. Włącz mnie. Oto nasz poetycki pas Alan Pogus. Tak. Czym jest miłość? Miłość to choroba serca, którą trudno wyleczyć. Kochanie to jest słońce i powietrze podczas pocałunków. Miłość jest samobójstwem. Rozum odleciał daleko, daleko. Koniec miłości zaczyna następną. Wszystko we mnie wzdycha, gdy czerwiec, gdy noc i gdy chłód. Czereśniowo? Nie. A może? Kto wie? Miłość ci wszystko wybaczy, smutek zamieni w śmiech. Miłość tak pięknie leczy zdradę, kłamstwo i grzech. Wielkie brawa dla was. I kolejny ułożony przez was wiersz. Szczęście, radość, niepewność. Gdy co rano patrzę na twe oczy zamknięte, dobrze, że jesteś i nic więcej. Miłość to taka dziwna przypadłość, kiedy człowiek raz czuje się dobrze, raz czuje się źle. Trzeba by znaleźć jakieś lekarstwo, jednak to trudne. Choroba, niszcząca choroba. Brak miłości i cienia jest dowodem nieistnienia. Spojrzawszy na jędrne czereśnie Ewelinki, Ścibor nadal szukał swojej świnki. Aż Matyczka, zostawiwszy Zuzę w kącie szkoły, wmawia wszystkim, że miłość wyzwala. Miłość jest odpowiedzią. Przed oczyma widzę ciebie w każdej chwili, w każdym miejscu, kiedy jesteś, gdy cię nie ma, cały świat rozjaśnia się blaskiem, zorzą rozjaśniany, słońcem rozpromieniany. Miłość jest ślepa, a małżeństwo genialnym okulistą. Otoczone czerwienią myśli, nasycone soczystością słowa, aż do nadmiaru namiętności boli przesycona głowa. Czymże jest człowiek, gdy się zakocha? Czy tylko liściem na wietrze bezwiednym? Czy może wiedzącą dokładnie, co robi, istotą jak mrówka czy pszczoła? Jak kocham, to czuję, że już nie chcę bez niego żyć. Miłość wolna jak ptak. Jak pachnie bez, śpiewa słowik, smakują truskawki, figi, daktyle. To miłość. Chcę wstawać, by widzieć ciebie i kłaść się, by spać i śnić o tobie. Kiedy kocham, to żyję, a jak żyję, to kocham. Rozpal mnie, chcę płonąć. Nie uciekaj, nie musisz. Ja już płonę. Motyle trzepoczą skrzydłami tak mocno, że unoszę się nad ziemią. Słońce rozświetla duszę, jaśnieje pięknem wewnętrznego światła. Miłość jak żywy ogień płonie. Splata serca, umysły, dłonie. I jakby tego było mało, przenika duszę. Porusza ciało. Czuję się wspaniale, jakbym jadł śniadanie na piedestale. Niestety ostatni, wasz wiersz. I rzekł do niej: pięknie wyglądasz. A ona skłamała: ty też. Policzki mi płoną, usta mam różowe, bo to uczucie jest całkiem nowe. Boli, boli, to miłość boli, ten ból cię ukoi. Tak pięknie boli. Gdy tak w sercu się rozwija coś, co miłość się nazywa, możliwości widzę w bród, by z nią znów się spotkać móc. Z każdej maleńkiej kropelki pełen ocean jest wielki
i płonie. Wielkie brawa.